Naka, ena Vosa Vakaibalebale wase 3, tikina e 1, e vakatoka ki rorogo. Na luvequ, mo kakua ni guilecava na noqu vunau, ia me muri tu ga na noqu ivakaro na lomamu. Siga Tabu vinaka UK South vakaviti. Siga Tabu vinaka. Siga Tabu vinaka. Naka, au via taroga na qo meu kidavaki tiko yani ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu. Ena tou mai tekivu ni Siga Tabu i Igiladi, Siga Tabu tiko mai Viti. Taumada au via kidavaka na Kalou levu na Yalo Tabu, Kalou na Luvena, Kalou na Tamana. Me mai vaqo na kena irairai. Dina ga ni keda sa vakacavara mai na itavi e loma ni ono na siga. Ia ni da mai tekivu ni Siga Tabu me tekivu ga vei koya me da tekivu kina, sa ka levu na vakavinavinaka. Vei keitou na Midlands vata kei na North, vei Tovata, Tatawaqa, vata kei To Ana, vata kei Sevu kei Sera mai Stoke, vata kei ira tale na qai muri mai vei keitou na Midlands, sa kidavaki kemuni tiko ena lomalagi. Vei iratou na South, vei Reading, vei Tima, vei Tuinasakeya family, vei Strawbridge, vata kei mai talatala soqosoqo lotu e Aldershot, sa veikidavaki tiko ena lomalagi ena tekivu ni Siga Tabu ena yakavi ni siga nikua. Sega ni guilecavi ni tou domo ni kacikaci tiko na tekivu ni Siga Tabu mai Viti. Talatala, sa raica sara ga qo na kumukumu keitou kerei koya yani mo mai tekivu ni Siga Tabu vei keitou i England. Dina ga ni keitou lewe lailai sa qai tekivu, ia au kila ni na Yalo Tabu ni Kalou ena sega ni vakataotaka na message o na solia vei keimami, me rawa ni keimami vaka veiyadradravaki tiko kina ena iotioti ni gauna oqo i England. Siga Tabu vinaka talatala. Ni mataka vinaka. Vinaka, ni mataka vinaka mai. Qo sara ga na keimami sa tayavutaka tiko na UK South vakaviti, sa kena rairai sara ga qo. Ia keimami sega ni yalolailai kina, se me keimami raica na iwiliwili, tou via raica ga na Kalou. Me na veiliutaki tiko ga na Kalou, e. Vei ira na qai muri tiko mai, au sa na vakaliliga toka na vosa ni veikidavaki qo ena neitou Zoom platform qo. Kevaka era na qai muri mai se era na qai curu koso mai loma, sa kidavaki tiko yani, veikidavaki tiko yani na lomalagi ena tekivu ni Siga Tabu ni siga nikua. Na imatai ga ni neitou sere, kerea ga meda tu cake, meda qai vakayagataka vata na tekivu ni neitou sere ena yakavi ni siga nikua. Naka. Vinaka, vinaka ga da tu kina, kerea me lolou ga na uluda, me dua noda masu, masu. Turaga, me ni cuva sobu mai na kumukumu na qo Turaga. Me keimami mai tekivuna na nomuni Siga Tabu ena siga nikua Turaga. Turaga, sa cabora na veivuvale tiko rawa ena tekivu, ena siga nikua, me keimami mai rokovi kina na tekivu ni nomuni Siga Tabu. Ia Turaga, ni vuqa na veika e vakatataotaka na veiyatoso Turaga, na vu ni ca, dou suka tu na neimami bula Turaga ena iotioti ni gauna oqo Turaga. Ia Turaga, sa keimami sega ni yalolailai kina, se keimami sega ni vakataotaka na neimami iyatoso ga ki liu Turaga, me keimami qaravi kemuni ga vakayalo vakaidina Turaga. Sa cabora na veivuvale tiko rawa ena yakavi ni siga nikua Turaga. Me keimami mai tiko rogoca na itukutuku me neimami ena iotioti ni gauna oqo Turaga. Sa cabora na bula ni italatala mai Viti ena wasea tiko na neimami tekivu ni Siga Tabu ena yakavi ni siga nikua Turaga. Na veivuvale e sotakaya tu na dredre, sotakaya tu na tauvimate Turaga. Sa cabora na nodra bula vei kemuni Turaga. Vei ira na qai sema qori mai, se ira na qai sarava tiko na live stream qo Turaga. Sa cabora na nodra bula vei kemuni Turaga. Turaga, kerea ni qai kauti keimami vata mai na iotioti ni gauna oqo Turaga. Na vosota na neimami malumalumu, vosota na neimami valavala ca Turaga. Sa neimami masu sega na yaca tani, na yaca i Jisu na isoro ka neimami iVakabula talei e dua bau. Amen. Sa na solia sara ni qo vei talatala na vo ni gauna qo. Vinaka vakalevu, dou bula vinaka, Siga Tabu vinaka vei kemudou na wekaqu. Kumukumu vaviti, ena ceva ke donu, ena vanua veikacivi sa tiko na Kalou ena vukumudou. Taumada au vavinaka vua na Kalou ni vatara na gauna vinaka oqo. Vavinavinaka ni rawa ni gole tiko mai na veisureti, meu rawa ni vakaitavi yani. Vavinavinaka na yalo ni veivabauti, yalo ni veiciqomi vei kemudou na wekaqu. Rawa ni sema tiko yani na mataka ni Siga Tabu nikua i Viti. Io, vavinavinaka kina vua na Kalou ena mataka nikua. Vavinaka na solia tiko na bula vinaka vei kemudou na wekaqu ena mataka vinaka nikua. Vavinaka tale ga vua na Kalou na ituvatuva vinaka dou sa tekivuna vata tiko. Kila ni wasea tiko na nomudou dau ni veiqaravi ena mataka nikua, vavinavinaka. Ni da sa yacova tiko mai dua na gauna, sa dina na vosa ni Kalou, ke dua na gauna me sa vakalevutaki me qaravi kina na veivakatakatai vakayalo, sa kena gauna sara ga oqo. Ia, ni dau duavata tiko kina, da sa vakila sa, e a na ka sa cakava tiko, sa i koya na nona Yalo Tabu na Kalou. Sa vakamikamicataka tiko na noda duavata, vakamikamicataka tiko na vulici na nona vosa, da mai masu vata. E solia tiko na kaukauwa na Kalou vei keda, e? Ni bera niu na wasea na vosa ni Kalou vei keda ena mataka nikua, au via vakamacalataki au taumada. Matai, meu vakamacalataki au, na yacaqu Maika Vakamelei, turaga ni Makadru Matuku mai na Yatu Lau. Noqu lewe ni vale, marama ni Naravuka, Macuata. Dua tiko na neirau isolisoli, kau veiqaravi tiko ena gauna oqo ena noda valenivolavola ni lotu e Suva Vou, qarava tiko na tabana ni Sabbath School, vaka kina dua na tabana vou sa nanumi, sa basika cake mai oya na church planting. Na kena gadrevi me qaravi na vakatubu lotu ena noda vanua oqo o Viti. Ia, au vavinaka kina vua na Kalou na nona veikacivi ena vukuqu, meu nomuni dauniveiqaravi ena nodatou taba ni were levu oqo, sa i koya o Viti. Ka vakabauta, vavinavinaka, au kila ni vica na yabaki sa oti ena veivanua au a veiqaravi voli kina, veiqaravi mai Tebara, bera ni gole mai na valenivolavola ni lotu. Ena yabaki sa oti, yabaki ni muri au a veiqaravi ena tabacakacaka o Rakiraki, ni bera ni kacivi mai meu mai veiqaravi ena noda valenivolavola vinaka oqo ni lotu. Au gusu tale tiko ga ni vavinavinaka ena mataka nikua ena gusuna na noda qase levu ni lotu e Viti, Pastor Epeli Saukuru, vaka kei na vunivola ni lotu, Pastor Seni Tikiwaqa, kei na noda dauniyau ni lotu, Apisalome Seru. Meu vavinavinakataki kemuni tiko na luve ni Kalou. Ena vanua duidui na Kalou sa dui digitaki kemuni, kacivi kemuni tiko kina, kena laveti tiko na rarama. Kacivi keda vata tiko na Kalou. Dina ni dui tu na bolebole, e vavinavinaka, kena maroroi tiko na dina, baleta ni da vakila na dina ga, sa i koya o Jisu, koya na veivakaukauwataki tiko ena noda bula, vaka kina na nomuni bula. Mataka nikua, au gadreva meu wasea wale ga vakalekaleka, bera ni wasea na vosa ni Kalou, au wasea vakalekaleka wale ga na toso ni lotu e Viti me yacova tiko mai ena mataka nikua. Ni raica tiko qori na screen, tabaki tiko kina Fiji for Christ. Ni sa rawa beka ni rogoca, sa rawa beka ni raica tiko ena Facebook na volamata, na vakasama oqo na Fiji for Christ. Kena ibalebale oqo vei kemudou na lewe ni lotu ena mataka nikua, o Viti na gauna oqo, lewe ni lotu e Viti, sa kama tu na lomadra ena vakavakarau ni veivakalotutaki koya na vuci me na qaravi ena vula o Okosita. Vula o Okosita oqo, koya e tiko i ra oqori na kena tikinisiga, rua na macawa, 16, 29, ena kacabote kina na veivakalotutaki levu e Viti taucoko, Viti kei Rotuma. Ka tuvatuva tiko ni lotu mai na General Conference, ira mai na division, oya ni a, me yabaki qo vakatokai tiko na TPUM for Christ. Na TPUM for Christ ya e tiko e rukuna, oya na mission, na Fiji for Christ, na Samoa for Christ, o ira kece na Pasifika. Ka na mission ka tiko ena veiqaravi levu ni TPM. Koya o Viti sa nanamaki tu kina oqo, rua na macawa, oya mai na Okosita ka 16 me yacova na ka 29. Meu vakaraitaka wale ga vakacaca na, o ira na gole tiko mai, o ira na noda speaker. Era gole tiko mai vavalagi, lako mai Igiladi, lako mai Amerika, lako mai Australia, lako mai Niusiladi, lako sara mai Aferika. Mera mai vunau ena noda vanua lomani o Viti. Ni raica tiko oqori na screen, na e wase tiko vakaono na noda region e Viti. Baleta sa laurai o Viti sa tubu totolo sara na lotu. Ka sa wase tiko vakaono na matai ni region, Central Eastern One. Koya raica tiko oqori na iwiliwili ni site 36, oya me na mai cici kina na soqoni. Central Eastern Two, oya e 27 na site. Na West One, 34, West Two, 20, North One, 11, North Two, 20. Wiliwili kece tiko ni international speaker mera na mai vunau ena noda vanua lomani o Viti, rauta tiko ni 148. Qo e dua na kacabote levu ena kena kacivaki na itukutuku ni agilosi e tolu. Na gauna oqo vei kemudou na wekaqu, e rauta tiko ni na local site mada ga, qo vunau ga vakaviti. E rauta tiko ni 301 na site sa vavarau tu kina oqo na lotu e Viti. Ia na international site, me vaka au sa wasea oti, e rauta tiko ni 148. Kena ibalebale oqo, na iwiliwili kece ni veivakalotutaki kei na vanua sa vavarau tu kina oqo me kacabote kina na soqoni e Viti. Oqo e so na vanua vovou. O na kidacala beka, o na rogoca beka na nomu koro, so beka na vanua iko sega tu ni tadra, iko na rogoca ena cici kina na soqoni ena vula o Okosita ena rua na macawa. Rauta tiko ni 449 taucoko na vanua ena kacabote kina na itukutuku ni agilosi e tolu ena vanua lomani o Viti. E a e dua na itakitaki au gadreva meu wasea wale ga vei kemudou na wekaqu, na vakavakarau ni kena kacivaki na itukutuku ni agilosi e vitu, vosoti au, na agilosi e tolu ena vula o Okosita, e. E tiko tale tiko ya na ituvatuva. Amen. Ni lotu e Viti ena vakasama ni vakatubu lotu. Nanumi tiko, lima na yabaki oqo, mai na 2026 me yacova na 23, 30, 2030, nanumi tiko me na sucu vou tale 200 na church planting e Viti. Ya wale ga na ituvatuva kei na tatadra sa vakaraitaka tiko na Kalou vei keda na lewe ni lotu, me vakananumi kemuni wale ga yani na ituvatuva ni Kalou e Viti me baleta na nona lotu, e. Ia, noqu masu ena mataka nikua, ena veika eso au sa cauraka tiko yani, ena vavarau ni veivakalotutaki sa ni rogoca tiko beka se matai ni gauna meu wasea yani kina vei kemuni, sa i koya tiko oqori na vakavakarau koya sa qaravi tiko ena gauna oqo o Viti, e dua na kacabote levu sa bera vakadua ni yaco i Viti ena dua na gauna. Ena kacabote kina na vula o Okosita oqo. Ia, na noqu kerekere oqo vei kemuni, kerea mo ni qai masulaka vata tiko mai ena nomuni vanua o Viti, na kena vavarau tiko na veivakalotutaki ena vula o Okosita, e? Na vavarau sa qaravi tiko yani, sa i koya ena gauna oqo. Ya beka ga e dua na itukutuku vakacaca, wasea wale ga yani ena vakavakarau ni veivakalotutaki koya sa vavarau tiko kina oqo o Viti. Sa vinaka, au sa na gole wale ga ena noda itukutuku ena yakavi nikua. Kila dolavi tiko na Siga Tabu mai vei kemudou na wekaqu. Na ulutaga wale ga au gadreva meu wasea vata kei kemuni ena yakavi e kaya tiko vaqo: Ni vakaukauwataki au Turaga, meu na lako ena iyalayala kei vuravura, e? Niu kaya tiko na iyalayala kei vuravura, sega wale ga i Viti, na vanua ni tiko kina oqori, e sa oqori na vanua ni nomu mission, na Kalou koya kacivi iko kina. Ia, kaya tiko na ulutaga, Turaga, ni vakaukauwataki au. E? Kena ibalebale, na cakacaka ni kaulotu, na cakacaka ni vakabula yalo, eda gadreva na nona veivakaukauwataki, sa i koya na Kalou. Eda na raica vakalekaleka ena yakavi vinaka nikua. Sa na dua tale na noda masu ni bera ni wasea na vosa ni Kalou. Keimami sureta na Kalou na Yalo Tabu, o koya ga na qasenivuli levu, me vosa mai vei keimami ena yakavi nikua. Na Kalou, vakaukauwataki keimami ena nomuni vosa, Jisu na neimami iVakabula. Amen. Au nanuma lesu ena yabaki 2009, 2010, matai ni noqu ilesilesi au a lesi sara ena yanuyanu o Moce. E so beka vei kemuni ena mataka nikua se na yakavi nikua ni sa rogoca se raica se sa butuka se so beka e lako mai kina vei kemuni. Ia, qo na matai ni nona ilesilesi na Kalou vei keirau vakaveiwatini ena neirau gole ena yanuyanu qo. Yanuyanu o Moce, e dua ga na matavuvale e a ciqoma na dina oqo, sa lai maroroya tu ena yanuyanu oqo o Moce. Vakavinavinaka vua na Kalou ni yaco na nona madigi meu lai veiqaravi ena yanuyanu oqo. Kila ni lako ena dua na vanua vulagi, lako e dua na yanuyanu sega ni levu kina na lewe ni lotu, e tu na kena bolebole. Na gauna keirau sobu yani kina e matasawa, ni raica toka mai qori. Sobu yani ena matasawa, sobu tu yani ena Siga Tabu. Sa raica tu na nodra saravi keirau tu yani na lewe ni koro. Sobu yani, keirau sa gole yani ena vanua vakarautaka tiko o ratou na vica na lewe ni lotu me keitou lai tinia kina, sa i koya na nona Siga Tabu na Kalou. Ia, mai na vanua oqo, au vakavinavinaka kina vua na Kalou, e lai tarai cake kina na noqu bula ni noqu voleka vua na Kalou. Au raica na bolebole ena yanuyanu oqo. Veika eso keirau sotava, keirau lako curuma, kei na noqu lewe ni vale ena vanua oqo, e dua na bolebole levu, me vaka au sa vakaraitaka oti, e kauti keirau vavoleka, sa i koya ki vua na Kalou. E sa vuqa na gauna sa dau vakaraitaka o Radini, sa dau kaya o koya, talatala, mai na dredre e lako curumi qo, e sa vinaka cake me daru sa lesu tale, me daru lai veiqara tale e dua tale na vanua ena vuku ni bolebole e lako curumi. Au sa qai dau vakaraitaka vua, Radini, kevaka e kaci vakatamata se kaci ni matanitu, e rawarawa me daru lesu tale. Baleta ni kaci ni Kalou, se cava na dredre e lako curumi ena yanuyanu oqo, na Kalou, o koya na lako curuma vata kei kedaru, sa i koya na dredre. Ena mataka nikua vei kemuni na wekaqu, tiko yawa tiko, Tiko beka na bolebole, iko lako curuma, iko sotava. Vavinavinaka ni Kalou daru masuta. E sega vakadua ni dau guilecava na noda dau yalodina kei na kena dau maroroi na dina o koya eda gadreva. Ia, me yacova mai na mataka nikua, au vavinavinaka, keirau qai biuti moce mai, sa tara tiko kina e dua na nona duru ni cina na Kalou. Vica na matavuvale era sa lewe ni lotu ni Kavitu, era sa maroroya tu na dina. Sa qai sarava lesu tale tiko na volamata ena veisiga tabu, sa raica tiko sa lelevu na lewe ni lotu sa kacivi ira na Kalou ena yanuyanu oqo. Kau sa vavinavinaka kina vua na Kalou ni qo na imatai ni gauna e veilesi na Kalou, ka dua tale ga na vanua e lai tarai cake kina na noqu voleka vua na Kalou. Vavolekati au meu masu, vavolekati au meu vulica na vosa ni Kalou, kamikamica na vosa ni Kalou. Se na veiwekani vata kei na Kalou ena vanua dredre koya e dau biuti keda kina na Kalou, e. Ia, ena mataka nikua, matai ni vakasama au gadreva meu wasea, kaya tiko vaqo: Na veitalaki e kovuta na vuravura taucoko. Kaya tiko na nona vosa na Kalou, rawa ni da na wilika ena mataka nikua ena Maciu wase 28, tikina e 18 me yacova na tikina e 20. Vaqo na nona vosa na Kalou: A sa lako mai ko Jisu, ka vosa vei ira ka kaya, sa soli mai vei au na lewa kece ga mai lomalagi kei vuravura. Qai kaya na tikina e 19: O koya mo dou qai lako, vakalotutaki ira na lewe ni veivanua kece ga, papitaisotaki ira ena yaca ni Tamamudou, kei na Luvena, kei na Yalo Tabu. Qai kaya na tikina e 20: Vakavulici ira me ra vakabauta na ka kece ga au sa vosa kina vei kemudou. Ka mo dou kila, au na tiko vata kei kemudou ena veisiga kece ga ka yacova na ivakataotioti kei vuravura. E va na ka e basika ena tikina oya ena mataka nikua. Matai, ka vaqo na nona vosa na Kalou, na tikina e 18, ka vaqo na Kalou, vakaraitaka o Jisu, sa solia mai vei au na Kalou, sa i koya na lewa. Na kena vakadewa vakaperitania sa i koya na authority, na kaukauwa, na lewa. Na ka via vakaraitaka o Jisu qo vei kemudou na wekaqu. Dina dou tiko i Igiladi, tiko i Viti, ni da cakava se da maroroya na dina, se noda cakava na cakacaka ni Kalou, ka tu vaqo na vosa ni Jisu: Ei, vei kemudou na wekaqu, na lewa, na authority ni Kalou, o koya e kaukauwa cake mai vua na kaukauwa ni tevoro. Kena ibalebale qo, se cava na ka e dau veisaga na tevoro, se cava na ka e dau veisaga na tamata, me dau vakalatilati ena kena sagai me tosoi na cakacaka ni Kalou, me vagataki keda na Kalou ena nona cakacaka. Ka vaqo o Jisu, na kaukauwa ni meca ena druka, na kaukauwa ni tamata ena druka. Baleta na cava? Na kaukauwa kei na lewa ni Kalou, koya sa vakamalumalumutaka na kaukauwa kece ni tevoro kei na kaukauwa cava ga ni tamata e dau veitakoso, a vakamalumalumutaka sa i koya o Jisu. Sega beka ni o koya oqo na kaukauwa e gadreva na Kalou me vukei kedatou kina na veiwekani ena mataka nikua. Ni da tutaka na dina, ni da tutaka na cakacaka ni Kalou, ena tu, dou rogoca, na lewa, na authority, sa vakamalumalumutaka oti o Jisu oya. Kaukauwa ni meca, na kaukauwa ni tamata, kaukauwa ni tevoro, sa i koya. Qai kaya na karua ni vakasama, veivakalotutaki ena lewe ni veivanua kece ga, e? Au kila na veikacivi ni Kalou. Dina beka kemudou veiqaravi ena duidui tabana dou veiqaravi kina ena mataka nikua. Ia me kua ni yali na mission na Kalou koya e kacivi iko, kacivi au kina. Ena dina koya e kacivi au mai kina na Kalou oqo. Baleta na cava? Baleta na cakacaka ni Kalou. Kaya tiko na vosa ni Kalou, keda eda na cakava tiko na veivakalotutaki. E duidui vei kemudou na wekaqu na gaunisala ni veivakalotutaki. Rawa ni o vunau, rawa ni o soli tikidua, rawa ni o veiwasei, rawa beka ni o veivakavulici. Duidui na gaunisala e vagataki keda kina na Kalou meda cakava kina na cakacaka ni veivakalotutaki. Baleta na cava? Qai lai basika tiko na tikina vata oya, kaya tiko vaqo, make disciples of all nations. Kena ibalebale qo, na vakasama ni veivakalotutaki e vakasama ni vakatubulotu, veivakatisaipelitaki. E? Kena ibalebale qo, dina ga au raica tiko ena mataka nikua, kemudou lewe vica tiko ga. E tiko tale eso na Kalou koya sa kilai ira tu, sa digitaki ira oti tu na Kalou. Ia na Kalou koya e vinakata me vagataki kemudou, me vagataki au. Me rawa ni cava? Tatara yani me vakananumi yani o ira na dina ko e kacivi keda vata kina oqo, sa i koya na Kalou. Au qai marau ni lai cava tiko na tikina oqo, oqo e vaka tiko e dua na sandwich. Mai cake tiko kina na nona authority na Kalou. I ra e tiko kina sa i koya na nona veikacivi na Kalou, ka vaqo o koya, o koya mo dou lako. Ke bale, e sega ni me vakatautaki vei keda me da lako se sega, sega. Na lako e nona command sara ga na Kalou. Ka koya, ei, dou lako. Ka koya vei kemudou na wekaqu, ei, dou lako. Ya na nona command na Kalou. Ia, qai vavinavinaka ni qai kaya tiko vaqo na vosa ni Kalou ena tikina e 20, ka vaqo o koya, au na tiko vata kei kemudou. I will be with you always. Kena ibalebale na wekaqu, ni o tutaka na dina ni da cakava na cakacaka ni Kalou, se vanua cava o veiqaravi kina, me kua ni yali na vosa ni Kalou ni kaya tiko vaqo o koya, au na tiko vata kei kemudou ena veisekodi, ena veiminiti, ena veiaua ni da cakava na cakacaka ni Kalou. Dou mai dolava tiko na nona Siga Tabu na Kalou ena yakavi nikua. Kaya tiko vaqo na vosa ni Kalou vei kemudou na wekaqu, na Kalou, koya na tiko vata kei kemudou ena veisiga kece sara, e? Na mataka nikua au sega tale ga ni kila. So beka e dabe tiko na mataka nikua, ena yakavi nikua, vei kemudou sotava tiko na dredre. Tiko beka e dua ena mataka nikua e lotu taudua tiko ena nona matavuvale. Tiko na nona gagadre me lotu na nona matavuvale, me lotu na wekana, me lotu na watina, se o cei ga. Mo nanuma na vosa ni yalayala ni Kalou ena mataka nikua. Se cava na ka iko sotava, se cava na ka lako curuma, kaya na vosa ni Kalou, I will be with you always. Kalou oqo, koya na tiko vata kei iko, koya na vakaukauwataki iko tiko ena veigauna kece sara. Au vakananuma lesu vei kemudou na wekaqu, na gauna au tauri vola oti mai kina ena 2009, sa oso kece tu na vanua dodonu me gole kina na italatala me taura kina na ilesilesi, sa oso kece tu. Sa qai vakaraitaki vei keitou na noqu itokani, vei iratou tale na noqu itokani, e sa na rawa ga me keitou na curu ena volitaki vola, na literature evangelist. Keitou sa qai curu o keitou me keitou volitaki vola. Keitou volitaki vola. Sa qai lesu o yau vata kei na noqu itokani na neirau vanua ni volitaki vola na vanua oqo o Wailekutu. So beka vei kemuni sa takosova na vanua oqo. Ia, oqo na vanua qai lesi keirau kina na Kalou me keirau lai tekivutaki kina, sa i koya na neirau volitaki vola. Meu vakadinadinataka ga kina na vosa ni yalayala ni Kalou ni o koya e dau tiko vata kei keda. Keirau a gole vata kei na noqu itokani oqo, cabe, kemuni raica tiko mai qori, ena dela ni vanua oqori i cake oqori na veivunikau, dua na vale tiko yani i cake. Keirau sa lesu mai ena veivalevale oqo, me keirau sa cabe cake ena baba oya, me keirau sikova e dua na vale e tiko koya ena ulu ni vanua oya. Keirau sa tekivu me keirau sa cabe cake. Bera ni keirau cabe ena vanua oya, sa kaya vaqo na noqu itokani, Maika, kerekere me kedaru na masu mada. Keirau sa masu, masu oti, keirau sa tekivu me keirau sa cabe ena vanua oya. Na gauna keirau sa cabe yani kina, keirau sa lako yani ena vale oqo. Keirau nanuma ni lala tu na vale oqo, ia dola tu na katuba. Keirau sa lako yani vata kei na noqu itokani, keirau sa lai tukituki. Keirau tukituki, tukituki, sega ni rogo mai e dua. Sa mani kaya na noqu itokani, Maika, kerekere, kedaru sa na curu i loma. Keirau sa lai curu, keirau sa lai dabe sara tu ena loma ni vale. Na gauna keirau sa dabe tiko kina, kidacala o koya na marama taukei ni vale oqo. Keirau raica ni sa vayani kana tiko na nodratou valenikuro. Kidacala o koya, nona raivuki mai sa raici keirau, keirau sa dabe tu. Qai cici mai o koya, qai kaya o koya vei keirau, ei, e rawa vakacava vei kemudrau me drau curu mai nikua neitou vale? Drau veiraiyaki mada. Keirau rai sa na mawi, keirau sa na matau, keirau raica tu rua na koli lelevu, nodratou koli ni vale, e rau davo tu. Keirau sa veiraici vata kei na noqu itokani qo. Keirau sa rai cake ga i lomalagi me keirau vakadinadinataka na vosa ni yalayala ni Kalou ko dau yalataka tu, o koya e tiko vata kei keimami. O koya e tiko vata kei keda. E sogota tu na Kalou na gusu ni koli oya, baleta e kila na Kalou na matavuvale oqo e gadreva me kila na dina ko keitou sa mai kila, ko eda sa mai kila. Qai vakaraitaka na marama oqo, kila na cava vei kemudrau na wekaqu? O ratou na AVA, o ratou sa qai cici oti sara ga qori, ra qori. O ratou ciciva lesu tale yani na baba ga drau cabeta mai. O ratou dui lakolako. Biu tu na nodratou ikabakaba, ratou sa ciciva sobu na neitou sirosiro sobu qori, se na neitou gaunisala sobu qori. Ia, au kurabui ni drau curu mai, na neitou koli e sega ni kati kemudrau. Keirau sa vavinavinaka. Na vosa ni yalayala ni Kalou oqo vei keda na wekaqu, vei kemuni na wekaqu, e dina tu ni Kalou, o koya na dau tu vata kei keda. Kena maroroi na dina, kena wasei na dina, na Kalou oqo, vosa ni yalayala e tu vata kei keda. Vica na yabaki sa oti, yabaki sa oti, sa qiri tale mai vei au na noqu itokani keirau cakacaka vata oya, qai kaya mai o koya, isa, talatala, koya na matavuvale kedaru a taleva ya nikua, o ratou sa lewe ni lotu tiko ni Kavitu ni lesu vakarua mai. Vavinavinaka vei keda na wekani, na veiwekani. Na gaunisala ni Kalou e vakayagataka na ivola, na veigaunisala duidui, me rawa kina vei ira na wekada me ra kila na dina o koya eda sa mai kila. Kena ibalebale oqo, na vanua e biuti iko, biuti keda kina na Kalou, e sega ni vakacalaka. Tiko na ituvatuva ni Kalou ena noda bula. Sega beka ni wasea na dina, ia na dina levu sai koya ni sa laurai ena noda bula na dina, oya ga era na cuva kina na tamata me ra kila na Kalou dina o iko qarava kei na Kalou dina au qarava. E vakaraitaka na yalo ni parofisai ka vaqo, God could have reached his object in saving sinners without our aid. But in order for us to develop a character like Christ, we must share in his work. Kaya na vosa ni, kaya na yalo ni parofisai, e rawa vua na Kalou me cakava ga o koya na cakacaka ni veivakabulai. Veitalia kevaka e sega ni vinakata na Kalou na noda veivuke, e rawa ni cakava ga na Kalou. E qai vakaraitaka vaqo o koya, but in order for us to develop a character like Christ, me rawa ni buli na itovo, na ivalavala dina ni Kalou ena nomu bula kei na noqu bula, qai kaya vaqo o koya, we must share in his work. Kena ibalebale, e dodonu meda na cakacaka vata kei na Kalou kei na qaravi na nona cakacaka, baleta oqo e bulia na noda itovo, e bulia na noda ivakarau me da uci Jisu me vaka na dina ni nona vosa. Karua ni vakasama ena mataka nikua, ka tiko vaqo, na kaukauwa meda lako kina sai koya na nona Yalo Tabu. Au vakabauta vei keda na veiwekani ena yakavi nikua, sa dina oqo. Na cakacaka ni vakadinadina e sega ni da rawata ena noda kaukauwa vakatamata. Sega ni nomu skills, sega ni nomu experience, se balavu ni nomu lotu ena nona lotu na Kalou, sega. Na vakadinadina e gadrevi kina e dua tani na kaukauwa e vakarautaka na Kalou. Kaya tiko na Cakacaka wase 1 tikina e 8. Ia dou na rawata na cava? Na kaukauwa. Ni sa lako mai vei kemudou na Yalo Tabu, dou na qai dau tukuni au mai Jerusalemi, Jutia taucoko, Samaria, ka yacova na iyalayala kei vuravura. Ka vaqo na vosa ni Kalou vei kemudou na wekaqu. Ke sega na Yalo Tabu, e sega na kaukauwa. Keda na sega ni rawa ni da na vakadinadina. Se dau tiko mai keri, se tiko i Viti. Da qai raica, sega, na kaukauwa ni noda vakadinadina e sega ni rawati kina na noda kaukauwa vakatamata. E rawati kina sai koya na kaukauwa ni Kalou. Ia, na kaukauwa ni Kalou ena rawati wale ga kevaka e cava? Kevaka eda sa kerea sai koya na nona Yalo Tabu na Kalou. E? E Yalo Tabu ni Kalou vavinavinaka. E sa tu vakarau, sa solia tu na Kalou vei iko vata kei au ena mataka nikua, me rawa kina ni solia vei kedaru na vakadinadina. E? Au sega ni kila na mataka nikua se mani vakacava na vakarau se na ituvaki ni nomu bula vakayalo ena mataka nikua. E? Sa qai tekivu vou beka na nomu lotu, se sa balavu na noqu lotu. Iko sa bera ni vakadinadinataka ena nomu bula mo se vakila na kaukauwa ni Yalo Tabu. E au na mataka nikua au vinakata mo bolei iko, kerea na nona Yalo Tabu na Kalou. Kerea na Yalo Tabu ni Kalou me curumi iko, iko na qai sarava na kaukauwa. Sega vakadua ni o sarava ena nomu bula me yaco ena dua na gauna nomu bula ena nomu matavuvale, iko na raica na kaukauwa ni Yalo Tabu, koya na vukei iko mo na vakadinadina bula ena nona, ena vanua cava ga e veikacivi kina na Kalou. E kila na vakadewa vavalagi, na vosa oqo na kaukauwa e kau mai na vosa vakaKiriki, kaya tiko vaqo sa i koya na dunamis. Na vakadewa vakaPeritania kaya tiko sa i koya na dynamite. Dynamite kemuni raica tiko ena itaba ena yakavi nikua. E dua na ka lailai. Ni dau sagai e so beka na baravatu me sagai me valutumi sobu. O koya na dynamite ka lailai qo da vakadinadinataka me dau biu yani kina. O koya e vakavuna me kacabote, lutu sobu sa i koya na baravatu ya. Ia, qai kaya tiko vaqo na vosa ni Kalou, na Yalo Tabu o koya e dua na dunamis, o koya e dua na dynamite. E tiko e lomada, e cakacaka, ia, e kacabote o koya i tuba me cakava o koya na ka e gadreva na Kalou ki na nomu bula, vaka kina ki na noqu bula. Kena ibalebale, cakacaka ni vakadinadina, ke dua na ka au gadreva ena mataka nikua me vagataki iko kina na Kalou, vagataki iko na Kalou, daru sa sureta sa i koya na nona Yalo Tabu me na vukei iko, me vakaukauwataki kedaru, me daru nona vakadinadina. O vakadinadina taudua tiko beka ena nomu vale cakacaka. O vakadinadina taudua tiko beka na nomu matavuvale. Ia, me vakaukauwataki iko na nona Yalo Tabu me rawa ni o vakadinadina bulataka sa i koya na Kalou oqo. Au biuta tiko yani na itaba ena mataka nikua. Oqo na vavarau ni Fiji for Christ, na veivakaukauwataki ni Yalo Tabu e tatara vei ira na marama era duri tu ena mataka nikua. Lako tu qo na prayer walk. Tabaka tiko mai e dua na itaba ena mataka nikua. Era moce tu o ira na lewe ni matavuvale. Sa ra taubale o ira na marama oqo ena veiliutaki ni Yalo Tabu me ra masulaka tu sa i koya na matavuvale koya era moce tiko, baleta era gadreva na matavuvale oya me ra kila na dina au sa mai kila. E? Qo e dua na vakadinadina bula sa vakayacora tiko na Kalou e Viti, na prayer walk. Vagataki ira na marama, na turaga, na cauravou kei na goneyalewa, o ira na gone lalai. Lomaloma ni bai ni rua, tolu, era moce tu na lewe ni matavuvale. Era sa tu cake tu, era sa masu tu, era claim-taka tu na Kalou, era kaya tu, Turaga, na matavuvale, o ira tiko na loma ni matavuvale qo, au sa solia tu na nodra bula vei kemuni. E? Ena mataka nikua, ena rawa tale beka ga ni o na vagataka na prayer walk ena vanua beka o iko tiko kina. O tereni beka vamataka. Sa rawa ni o masulaka tiko na matavuvale o iko takosova. Matavuvale oya me na dua na siga me na vagataki iko na Kalou mo na sikova. E? Raica tiko ena mataka nikua o ira na duru ni lotu, tabaka tiko qori o talatala Samu, Samu Koro, vagataki koya tiko na Kalou. Era sega wale ga ni prayer walk, e lako tale tiko ga qo na door knocking. Door knocking, tuki tiko na katuba ena veimatavuvale kece, ena veitabacakacaka kece o Viti. Sa vagataki ira tiko na Kalou. Da raica tiko, sega wale ga ni o ira na turaga, vagataka tale ga na Kalou na marama. Era sa door knocking tiko ena gauna oqo. Kila vei kemudou na wekaqu, nikua e so na matalotu, e so na vale ni lotu ena mataka nikua sa oso drigi tiko na tamata era sa lako tiko mai, baleta na cava? Baleta na door knocking sa yaco tiko na gauna oqo e Viti. Era sa kila, dua na gaunisala sa vagataka na Kalou, sa vagataka o koya na door knocking, vagataka na lewe ni lotu me ra sa tuki katuba sara ga. Era sa qai mai talanoa tiko o ira era door knocking tiko oqo, era qai kaya tiko, na gauna keimami curu mai kina dua na matavuvale, keimami qai raica tu, isa, na karamaca ni lomadra, nodra gadreva na dina oqo. Nikua sa oso vutu, sa sinai tiko na vale ni lotu mai vei ira eso na wekada era sa lako tiko mai, baleta na nodra sa curu vale tiko yani o ira na lewe ni lotu. E, ke bale, qo na gaunisala duidui na Kalou sa veivagataki tiko kina, kena gadrevi me vakadewataki sa i koya na kena itukutuku. E kaya vaqo na yalo ni parofisai ena Testimony to Ministers, drau ni pepa 506. The outpouring of the Spirit in the days of the apostle was the former rain, and glorious was the result. But near the close of earth harvest, a special bestowal of spiritual grace is promised to prepare the church for the coming of the Son of Man. Na uca taumada, vei kemudou na wekaqu, sa tau oti ena gauna ni Penitiko, ena Cakacaka wase 2. Sovaraka kina na Kalou sa i koya na Yalo Tabu. E ya na vuna, kevaka ke dua na ka meda kerea nikua, meda kerea, Turaga, o yau kerea Meu vasinaiti, meu papitaisotaki ena Yalo Tabu. Baleta na cava? Baleta sa sovaraki oti ena siga ni Penitiko. Qai kaya tiko vaqo na vakadewa ni parofisai, a special bestowal of spiritual grace is promised to prepare the church, me vakarautaka na lotu, vakarautaka na lewe ni lotu ki na nona lesu tale mai vakarua na Gone Turaga o Jisu. Oya eda sa donumaka tiko oqo. Oya na uca taumuri, na latter rain. Me sa mai vakamatuataka wale ga na Kalou na sorea ni kau. Oya na nona itovo na Kalou sa laurai tu. Me lesu wale ga mai o Jisu me tamusuka, kena ikarua, me solia tale na Kalou na kaukauwa ni Yalo Tabu vei keda, me rawa vei keda meda effective na noda veivakalotutaki. E? Me rawa ni o vakadinadina vei Jisu ena vanua cava eda tiko kina. Keda sa donumaka tiko ya. Ia, au vakabauta ena mataka nikua ni oya na nona gagadre na Kalou vei iko vata kei au. Au vakasamataka na gauna e sovaraki kina na uca taumada ena gauna oya. Kaya vaqo na matai ni vakasama o Pita, e matai ga ni nona vunau, e vasinaiti, ena baleta ni vasinaiti o Pita ena Yalo Tabu, e rauta ni 3000 na tamata e yaco mera papitaiso. Kena ikarua, Pita kei Joni, baleta ni rau sa vasinaiti ena Yalo Tabu, e 5000 na turaga e yaco mera papitaiso. E basika tiko ena Cakacaka wase 3, 1 kei na 10. Qai tomana tale, kaya tiko vaqo, baleta o ratou na apositolo, ni ratou sa vakasinaiti ena nona Yalo Tabu na Kalou. Kaya vaqo, o ratou vunau mada ga o ratou na apositolo, sa sega ni wili rawa na tamata era gole mai. Baleta na cava? Baleta o ira oqo sa ra vasinaiti sa i koya ena nona Yalo Tabu na Kalou. Bera ni yaco ena dua na gauna, ia baleta ni ra sa vasinaiti ena Yalo Tabu ni Kalou, oya na ka sa cakava na Yalo Tabu ena nodratou. Kila vei kemudou na wekaqu dou vakarorogo tiko ena mataka nikua, dina ga dou le vica, ia na ka e veisautaka na tamata, oya na nona Yalo Tabu na Kalou. Na gauna e vagataki keda kina na Yalo Tabu, e dua beka na gauna o na qai curu tale mai, au sa na raica sa na oso tu na platform oqo. Baleta na cava? Baleta ni sa vakila na nona Yalo Tabu na Kalou, eda sa masuta, sa vagataki kemudou, sa vagataki keimami na iViti oqo, me yaco me wasei na dina oqo vei ira na wekada. Kaya tiko vaqo na yalo ni parofisai ena Christ Object Lesson. It is the absence of the Spirit that makes the gospel ministry so powerless. E? Kevaka e sega na Yalo Tabu, kaya vaqo na vosa ni Kalou, e powerless sara ga, sa i koya na kena dau wasei, na kena qaravi na cakacaka ni Kalou. Kena ibalebale, e dua na ka levu e powertaki keda, sa i koya na nona Yalo Tabu na Kalou. Tiko na Yalo Tabu, eda na sarava na ka e cakava na Kalou ena noda bula, ena noda matavuvale, ena vanua ni cakacaka, ena vanua ni lotu. Eda sa na raica na ka ena vakayacora, sa i koya na nona Yalo Tabu na Kalou. Vakavinavinaka tale ga ena yakavi nikua, ni sa tiko na nona Yalo Tabu na Kalou, oqo koya na cakava vei keda. Basika tiko ena Maciu wase 24, tikina e 14. Otioti ni noqu poidi ena yakavi nikua. Kaya vaqo na vosa ni Jisu: Ia ena vunautaki mada e vuravura taucoko na itukutuku vinaka oqo kei na matanitu me ivakadinadina ena veivanua kece ga. Qai kaya na vosa ni Kalou, sa na qai yaco e muri na ivakataotioti. Kila, keda kila vavinaka, Maciu 24, e vosa tiko kina o Jisu me baleta na ivakatakilakila ni gauna ni bera na nona lesu mai. Eda sa raica tu nikua, sa vakavotukana tu, sa i koya na ivakatakilakila ni gauna. Basika tu na ivalu, basika na dausiga, basika na veiveisau ni draki. Ia au marau ni kaya tiko vaqo na vosa ni Kalou, e dua na ivakatakilakila ni gauna eda rau wilika ena mataka nikua, se na yakavi nikua. Kaya tiko vaqo o Jisu, e dua tiko na ivakatakilakila ni gauna, oya na itukutuku vinaka kei Jisu me na tarai vuravura taucoko. Kena ibalebale oqo, e sega ni vakatautaki ena ivalu, e sega ni vakatautaki ena veiveisau ni draki, e sega ni vakatautaki ena climate change, e cava na ka e yaco nikua, na nona lesu mai o Jisu. Na lesu mai nei Jisu ena vakatautaki na kena itukutuku me na kovuti vuravura kece, qai kaya vaqo na vosa ni Kalou, sa na qai yaco e muri na ivakataotioti ni gauna. Sa na qai lesu mai kina, sa i koya na Gone Turaga o Jisu Karisito. Kena ibalebale, ni da semata vata na vakasama oya ena yakavi nikua, na itukutuku ni agilosi e tolu e gadreva na Kalou me roboti vuravura, ko e tiko ena Vakatakila wase 14, 6 kei na 7. Qo na mission e kaciva kina na Kalou na nona lotu. Dina beka ena yaco na vakatubu lotu, na church plant. Cava tale na ka eda nanuma? Ia meda nanuma vei keda na veiwekani, na mission ni Kalou vei iko vata kei au, oya na kena kacivaki na itukutuku ni agilosi e tolu ko e tiko oqori. Ka vaqo na tikina e 6: Ia kau a raica e dua tani tale na agilosi sa vuka ena maliwa kei lomalagi kei vuravura, a sa taura na itukutuku vinaka e sega ni oti rawa, me vunautaka vei ira sa tiko e vuravura, vei ira kece tale ga na veimatanitu, na veimataqali, na dui vosavosa, kei ira na tamata. Ni da veitalanoa ena vakasama ni agilosi, sega ni rawa me vagataka na Kalou na agilosi me vuka mai me vakadewataka na itukutuku, sega. Ni da veitalanoa ena agilosi, kena ibalebale keda veitalanoa ena tamata, kena ibalebale o iko vata kei au sa kacivi kedaru na Kalou ena loma ni nona lotu, kei na mission ni Kalou ko e kacivi iko, kacivi au. Ka vaqo, e tiko vei keda na itukutuku ko e gadreva na Kalou me kacivaki i vuravura taucoko. Qai kaya vaqo na vosa ni Kalou: Me tara na veimatanitu, tara na veimataqali, tara na dui vosavosa, tara na tamata kece. E ya na vuna na Fiji for Christ sa vavarau tiko kina oqo o Viti me kacabote tale na noda vanua lomani o Viti. Na vula sa oti, vica ga na macawa sa oti, au a tiko mai Serene, e lai launch taki kina na SPD for Christ. Gole mai kina na noda qase levu ni vuravura, Pastor Kola. Sa qai mai wasea o koya ena vula o September, ena yabaki vou, vula o September 2027, na dua tiko na ituvatuva levu ni lotu e vuravura, oya vakatokai tiko na One Voice. O vuravura taucoko, vuravura taucoko ena vula o September ena kacivaki kina na itukutuku ni agilosi e tolu. Qai vakaraitaka tiko o koya nikua sa vo ga e 23 na matanitu e sega ni se tiko kina e dua na lotu ni Kavitu. Ia na yabaki vou eda sa na masulaka ena veigaunisala duidui kece me rawa ni vukataki kina na itukutuku ni agilosi e tolu. Kena ibalebale vei kemudou mai Igiladi, ena veimatanitu kece i vuravura, me na kacivaki kina na itukutuku ni agilosi e tolu oqo, me rawa ni vakarautaki o vuravura ki na nona lesu mai. E dua na gauna vinaka eda sa tu kina oqo, se vei? E tiko beka ni mai Igiladi, dou vakarorogo tiko ena yakavi nikua. Eda sa raica tiko, sa i koya sara ga oqo na loud voice, na kena kacivaka vakadomoilevu na itukutuku. Keda sa sarava, sa yaco sara tiko ga ena gauna oqo. Dina ga, lako tiko na ivalu, cava tale na ka e yaco? Ia, kaya tiko na vosa ni Kalou vei kemudou na wekaqu, sega. Ka kece oqori ena vakatautaki na kena kacivaki na itukutuku ni agilosi e tolu. Kaya vaqo o Jisu, au sa na qai lako yani. Baleta na cava? Baleta o Jisu, koya e nanumi ira tale ga na wekada. Tiko beka na nomu matavuvale ena mataka nikua, sa bera ni raica na dina oqo. Wekamu beka ena mataka nikua, sa bera ni raica na dina oqo. E tarova tu na Kalou na nona lesu mai, baleta kaya o koya, koya e vagataki iko, e vagataki au, me rawa ni ra kila o ira na wekada oqo na dina o iko sa mai kila. Sa dua na itavi levu sa vacolata tu na Kalou vei iko vata kei au ena mataka nikua. Sega wale ga ni daru na lotu wale ga, rawa ni daru vakila ena mataka nikua na Kalou e tiko na nona veikacivi ena vukumu kei na vukuqu. O ira na wekadaru, o ira noqu lewe ni matavuvale, me ra kila na itukutuku ni agilosi e tolu ni bera na nona lesu mai o Jisu. Qai kaya na tikina e 7, sa kaya na domo levu, rerevaka na Kalou, vakarokoroko vei koya, ni sa yaco na gauna me lewa. Ia dou vakarokoroko vei koya e bulia na lomalagi, e bulia na vuravura, kei na wasawasa, kei na vurevure. Matai ni tukutuku ni agilosi oqo. Ka vaqo na vosa ni Kalou, sa solia o koya, sa i koya na lewa. Vei keda na lotu ni Kavitu eda vakabauta ena mataka nikua, na veilewai sa tekivu otitaki ena 1844, ka vakatokai tiko na investigative judgment. Sa yaco tiko na gauna oqo, sa i koya na veilewai. Au sega ni kila siga cava na yacamu ena basika kina ena itikotiko vakalomalagi mai lomalagi. Na ka ga daru vakabauta, na veilewai sa tekivutaki tiko ena gauna oqo. Na cava e veilewaitaki? E veilewaitaki, sa i koya na noda itovo, na noda ivalavala. Vakaraitaka na ivola ni Vakatakila, wase 22, tikina e 12, ka vaqo o koya: Raica, au sa lako kusarawa mai. Sa tiko ga vei au na kedra isau, au na solia vei ira me vaka na nodra ivalavala. Kena ibalebale, na wekaqu, ena mataka nikua, na ivalavala koya e gadreva o Jisu me na daru lai tovo ni bula i lomalagi, ena laurai rawa ena vuravura koya edaru tiko kina ena mataka nikua. Na ivalavala cava oya me laurai vei kedaru? Sa i koya na ivalavala nei Jisu Karisito. E levu na tamata nikua sega ni ra veisau beka baleta na itukutuku daru wasea. E levu na tamata nikua ena veisau baleta na nomu bula. Era rai na tamata, era sa sega ni raici iko, era sa raici Jisu. Baleta o sa matanataka tu na bula nei Jisu, baleta na Yalo Tabu ni Kalou sa tiko ena nomu. Qai karua ni vakasama ka tiko vaqo: Dou varokoroko vei koya ka bulia na lomalagi kei na vuravura kei na wasawasa. E kena ibalebale vei kemudou na wekaqu, na otioti ni issue ena iotioti ni gauna oqo sa i koya na issue of worship. Whom to worship? O cei o na qarava? Se o qarava na Kalou, se o na qaravi Setani. O qarava na matai ni siga, se o na qarava na karua ni siga. Kila, macawa vica sa oti, dolava tiko na Times, sa basika tiko mai kina. Kemuni sa rawa tale ga ni kila ni sa gagadre tiko o ira eso e Viti me sa kau lesu tale mai me valawataki sa i koya na siga Sani. Kena ibalebale oqo, e sega ni ka vou oya. E dua na ka ga e sa na cakava na tevoro ni otioti oqo, me sa na vakalawataki sa i koya na siga Sani. Eda sa raica tale tiko ga o Amerika tale ga sa tekivu me sa na vakatura mai o koya na vakasama oqo. Ia e sega ni ka vou. Sega tale ga ni dodonu me da rere kina. Da vakavinavinaka ga vua na Kalou. Sa vakavotukanataka tiko na parofisai ena yaco dina. Sa i koya na kena vakalawataki na siga Sani me rawa ni yaco kina na ka e gadreva sa i koya na tevoro. Ia ena dua na yasana, eda vakavinavinaka ni da maroroya na dina, kacivaki na dina ena noda wasea vei ira na wekada na dina me baleta na Siga Tabu kei na veidina kece. Ia na Kalou sa vakanuinui tu o koya, eda na kerea sa i koya na nona Yalo Tabu na Kalou, koya na vakaukauwataki keda me rawa ni da nona vakadinadina kina. E? Ena mataka nikua au vakavinavinaka, kaya tiko vaqo ena yakavi nikua na ivola ni evangelism, the message of Revelation 14 is the message that we are to give to the world. It is to be proclaimed with a loud voice and attended with the outpouring of His Spirit in a large measure. E? Sa da vakadinadinataka vei kemudou na wekaqu ena mataka nikua na kena kacivaki na itukutuku ni agilosi e tolu, koya e tiko ena Vakatakila wase 18, ka tiko vaqo na gagadre ni Kalou me kacivaki ena vuravura taucoko. E kacivaki ena domo levu. Sega wale ga ni o koya, qai kaya tiko vaqo, attended with the outpouring of the Spirit in a large measure. Kena ibalebale, na gaunisala ena vinakata me vakayagataki keda kina na Kalou, kena kacivaka na itukutuku ni agilosi lewe tolu oqo, e salavata kei na noda kerea na nona Yalo Tabu na Kalou ena noda bula. Au vakarau mai tinia na vakasama ena mataka nikua, e, nomu gagadre mo na soli iko ena cakacaka ni Turaga ena mataka nikua, e? Bolebole ena mataka nikua, e rawa beka ni rawa ni bolei iko, rawa ni bolei au tale ga. Sega beka ni dua na gauna rawa ni dau solia me dau vakadewataka kina na itukutuku oqo. Levu beka ni osooso e tu, sa dau dredre meu vakadewataka na dina oqo vei ira beka na wekaqu. Ia, na Kalou koya e veisureti vei iko ena yakavi vinaka nikua. E? Kevaka o iko gadreva mo lako, e rua na ka dodonu me yaco. Matai, eda gadreva me da vakasinaiti ena nona Yalo Tabu. Kena ikarua, e dodonu me da na duavata ena kena qaravi na cakacaka ni kaulotu se na cakacaka ni vakabula yalo. E? Ka oqo ena rawati sa i koya na nona Yalo Tabu na Kalou. Ke koya oqo na nomu digidigi ena yakavi nikua, au nuitaka ni o sa dolava tiko na lomamu vua na Kalou ena yakavi nikua. Rawa ni o kaya tale ena yakavi nikua, Turaga, au marau ni takoso na nomuni vosa ena mataka nikua e vukei au tale meu vakila na mission na Kalou kacivi au kina. Dina ga tiko na cakacaka koya kacivi au kina na matanitu, ia mo nanuma, Kalou tale ga e kacivi iko ena mission oya mo kauta na kena itukutuku. Ena gaunisala duidui e gadreva na Kalou me vagataki iko kina, me vagataki au. Ia, sega ni rawa ena nodaru kaukauwa vakatamata, daru vakavinavinaka. Yalo Tabu ni Kalou sa solia tu, iko sa vo ga mo masuta. Me vagataki iko na Kalou, me vagataki au, me vagataka na nodaru matavuvale. Me rawa ni ra waraka Jisu, me ra waraki Jisu o ira na wekada ena siga ena lesu mai kina. Na yakavi nikua, au vakavinavinaka. Sa veisureti o lomalagi ena mataka nikua vei iko vata kei au. Vakaraitaka tiko o Jisu ena nona vosa, au sa tu ena mata ni katuba. Nikua au tukituki tiko. Yakavi nikua, dolavi tiko na Siga Tabu ena vanua tiko kina. Na Kalou e vosa vei iko ena yakavi nikua. E so beka na ka iko vakila e tu ena nomu bula ena yakavi nikua. E rawa ni dou vatatao tu mo dou soli iko vua na Kalou. Jisu nikua, koya e sureti iko. Na ligana dauloloma e kaci tale tu ena yakavi nikua, koya e sureti iko tu, kaya tu o koya, luvequ, lako mai. Au sega ni kila de dua beka na icolacola ni ka o colata tiko ena yakavi nikua, dolavi tiko na Siga Tabu. So beka na ka o sotava mai ena loma ni macawa. O kauta tiko mai ena yakavi nikua. O vakananuma tiko, o vakasamataka tiko na icolacola oya. Jisu e dodo tiko na ligana ena mataka nikua, e kaya tiko o koya, na wekaqu, na ligaqu e sega ni cavuka, e dodo tiko yani vei iko mo kila. Jisu e sureti iko ena yakavi nikua. Se icolacola cava au sega ni kila, kila tiko iko, colata tiko ena mataka nikua. Sa dredre. Jisu e kaya o koya, lako mai. Biuta vei au na nomu colacola kece ga. Kaya o Jisu, o yau, tou vakarau, baleta au nanumi iko. Jisu e nanumi iko na wekaqu ena mataka nikua. Jisu e nanumi iko na wekaqu ena yakavi nikua. Se cava tale na ka iko vakila ena yakavi nikua. Dau dredre mo dau toso kina vei Jisu. Se tekivu tiko nomu toso nikua vei Jisu. Au sa qai rogoca tiko, sa qai karua ni gauna mo dau Siga Tabu, dolavi Siga Tabu vata kina oqo. O Jisu, vakavinavinaka, o koya e veisureti tiko ena mataka nikua. Dou kua ni yalolailai. Jisu, kaya tiko o koya, dou lako mai, baleta na iwali ni leqa e tiko vei Jisu. Noqu masu ena yakavi nikua, dolavi tiko na Siga Tabu ni Kalou mai Igiladi. Sa na oti oqo keitou sa na lai lotu yani ena vanua e kacivi keitou kina na Kalou. Me na vagataki kemuni, me na vagataki keda vata na Kalou ena nona Yalo Tabu. Me da kaya vei Jisu nikua, Turaga, o yau oqo, na noqu matavuvale oqo, sa solia vei kemuni, ni vagataki keimami. Sa bera vakadua ni yaco ena dua na gauna, vagataki keimami, me keimami yaya ni nomuni cakacaka. Me ceguva, me vakalougatataka na Kalou na nona vosa ena yakavi nikua. Au sa solia tale na gauna oqo vei kemudou na dauniveiqaravi. Tomani tale ni bera niu mai tinia na masu ena yakavi nikua. Emeni. Emeni. Na sara vakalevu talatala na tukutuku sa mai wasea rawa vei kedatou na tiko ni Siga Tabu i Igiladi, Siga Tabu tiko mai Viti, ena otioti ni gauna oqo, e. Vakavinavinaka sara vakalevu talatala na nomu solia na nomu gauna. Nona itekivu ni Siga Tabu, era sa karua ni tekivu ni Siga Tabu vei keitou i Igiladi. Ena tukutuku ni sa mai wasea rawa. Vinaka, na sere ga e biu tu mai tini kina. Kemudou tu cake. Tou vakata vata na tukutuku sere. Sa vinaka, dua na noda masu. Neimami Kalou, ena sere masu oya kei na nomuni vosa, ni veivakataudeitaki kina vei ira na veiwekani, lewe ni lotu, dolavi tiko na Siga Tabu nikua mai Igiladi. Vinaka vakalevu na Kalou na nomuni veivakaduavatataki tiko vei ira. Keimami sa yacova e dua na gauna, na Kalou, sa sasaga tale ga na meca ena veigaunisala me kaliraki keimami tani mai na dina oqo. Na meca ena sega ni wele, ena saga na veigaunisala vei ira na wekai keimami me ra kua ni kila na dina oqo. Ia na Kalou, na nomuni gagadre vei ira na wekai keimami ena mataka nikua, vei keimami e Viti, ena vuravura taucoko, na dina oqo me na takosovi vei ira na veiwekani kece, vei ira na wekai keimami, neimami matavuvale. Ia na Kalou, keimami vulica ena yakavi nikua, sa i koya oqo na mission, sa i koya na veitalai ni veitalaki kina na Kalou vei keimami. Dina na Kalou ni ra tiko, era veiqaravi saka tiko vakacakacaka. Ia me kua ni yali na inaki ko koya ni kacivi ira tale ga kina me ra wasea na dina oqo. Sega ni rawa ni keimami wasea neimami kaukauwa vakatamata, e rawa ni wasei ga keimami vakasinaiti ena nomuni Yalo Tabu. Na Kalou, sa nanumi ira ena qaqa ni masu ena yakavi nikua, ni tu raviti ira ena veigauna, ena veisiga kece. Na Kalou, so era dabe tiko ena mataka nikua, era lotu taudua tiko. So era lotu tiko ena mataka nikua, na Kalou, tu na bolebole, tu na dredre era sotava, era lako curuma, me ra kua ni yalolailai. Kaya na nomuni vosa, kemuni na tiko vata kei ira ena veisiga kece ga. Vakatakila tiko na nomuni kaukauwa. Vakatakila tiko ni o kemuni na Kalou dau veivakurabuitaki, mo ni na vakayaco ka tiko ena nodratou bula. Solia tiko na veilomani, solia tiko na duavata ena ikumukumu lailai sa ratou mai soqoni vata tiko na Kalou vakaoqo ena yakavi nikua. Ena vatavata oqo na Kalou, ena cakacaka na lomamuni vei ira tale na nodratou tuvatuva, nodratou gagadre, vei ira tale beka na wekadratou, nodratou itokani. Ena dua na siga na Kalou sa na oso mai na ivatavata oqo, baleta nomuni Yalo Tabu sa cakacaka vei iratou. Vinaka vakalevu na Kalou nomuni na vakayagataki iratou ena iotioti ni gauna oqo, me ratou na tudei tiko ena dina koya kacivi keimami vata kina. Se cava na ka na yaco, na Kalou, me keimami maroroya na dina oqo, sa i koya o kemuni Jisu. Sa na vakarau me keimami na veitawasei ena vatavata oqo ena yakavi nikua, ena mataka nikua e Viti, me tawasei keimami vata tiko na nomuni loloma, tawasei keimami vata tiko na nomuni vakacegu. Sotavi ira vata tiko na mataka nikua na Kalou, nodra icolacola, nodra gagadre, me ra sotavi mai vei kemuni ena mataka nikua, me keimami vakila na iwali ni neimami leqa o Jisu ga. Vinaka vakalevu nomuni rogo masu, kerea na veika kece oqo ena yacamuni tabu Jisu, neimami isoro, neimami iVakabula dina duadua ga. Amen. Amen. Amen.